Рустам Юрьевич Канзычаков Калининдегі ортымах школада ӱгретчі полып 36 чыл тоғын салды. Итсе дее институтсар кірчеткенде школазар парарға сағынмаан даа. Аның кӧңніне тренер тоғызы кірген. Че 1983 чылда ол Калининдегі ортымах школазар ызылған. Анаң пеер ағаа хакас тілінің ӱгретчізі поларға килісче. Нинҷе сыйых алғам пу школада тоғынып, я. Пу сыйыхты даа иди алза, мин санапчам, ол иң аарлығ сыйыхтарның пірсі полар сағынчам. Конкурстағы ол сыйыхтарны, я, минің пір сыйых пар андағ Госдумадаң, я, сыйых пар. А пу президенттің, Владимир Владимирович Путиннің сыйы, мин санапчам, ол вот андағ аарлығ сыйых санапчам, я, ол идӧк, я, кізее ӧрініс пирчек. Я, ол паза ӧрініс ле нимес, а мында ӧӧнінде нандырығ полар неке. Пістің чонда Асхыс аалы хакастарның ордазы саналча. Че сынында ол хаҷан даа андағ полбаан. Аны орыстар тӧстееннер паза Калинин совхозында аймах чон чуртаан. Аннаңар хакас тіліне ӱгредер сурығ мында хас-хаҷаннаң хатығ турча. Рустам Юрьевичке пу сидік сурығны прай чуртазын пӧгерге килісче. Тӧреен тілібісте кӧп ниме иділ парған. Аннаңар мына піске чоныбыстың хада хайди даа тударға кирек, аны пілерге кирек. Пістің тілібіс ол тюрк тіллеріне кірчеткен тіллернің пірсі пол парча, я, андағ пай тіл пол парча, андағ кӱстіг тіл пол парча. Аны піс читір салзабыс, я, піске хомай полар. Улуғ пілістіг ӱгретчі азых уроктарның, мастер-класстар пирерінең пасха, наа ӱгредіг пособиелерге паза учебниктерге паалағ пирҷең устарның санына кірче. Чуртас алысчатханда сурыныстар ідӧк пасхалалчалар. Аны толдырар ӱчӱн пӱӱнгі пілістернең тирінерге киректелче. Хайзында улуғ пілістіг устар чииттердең пірдее халбинчалар. Улумох 36 чыл школа пир салған пілістер хай пірее тустарза алынзар даа халыбызарға оңдай пирчелер.